Panganjali. Om Swastiastu. Bangkrut. Om Swastiastu. Pamiarsa, rasa angayu bagia pisan titiang Putu Jegjog sareng titiang Pada Jogég prasida ngaturang acara Bangkrut Barak Rayat Buyut. Majeng ring ida dané, ring rahina mangkin Wraspati Wagé wuku Medangkungan, pinanggal 11 Agustus warsa 2022, inggih mangkin titiang sareng semeton titiang jagi ngaturang orti sajangkepnyané. Orti Bali terkini. Semeton saking Désa Girah kaicalang banténg. Banténg sané ical punika kagenah ring kelompok Simantri. Kauningin ring pangangon banténg punika galah janur semeng. Ritatkala jagi nitén eda. Sakéwanten, banténg punika sampun nénten wénten ring kandang, lan kandangnyané sampun mléléh. Sakémaon, ring rahina Wagé 10 Agustus warsa 2022, pangangon banténg punika kari wénten ring kandang ngantos wengi. Banténg sané ical inggih punika banténg jagiran mayusa 13 tiban. Inggih, sadurung titiang nglanturang ortinyané, lakar wénten jeda pariwara, antuk punika sampunang matilar dumun. Riantukan Bangkrut Orti lakar mawali sasampun jeda pariwara puniki. Aduh! Aduh! Wéh, wéh, nang engkén, Cuk? Aduh! Ya, ya. Jadi otot. Aduh, aduh! Wéh, wéh, wéh. Aduh! Mengkén, Cuk? Udah mai sakit basangé né. Men baba ke dokter? Wah, dokter, rumah sakit, perawat, apa itu? Ada sakti-sakti itu, Bu. Tinggal sakit né. Men, apa orang obatné? Cek, gua pakai darah né. Sing ada obatné kan ini. Aduh. Né ada obat lo. Lanjut khasiatné. Obat apa tuh, Bli? Obat cair, Karmid cair. Men, khasiatné? Wah, khasiatné luung né. Tidak nggak buat berusaha, buat kejang-kejang ringan. Men, ijo tuh raos mulai nih. Ah, yu ada ini di Nagan Biu, tuh toko bangunan terdekat, 5 kilo, lima. Ya, sana. Tadi coba nih. Wéh, tadi, mana, Bang? Karmid cair tersedia di Nagan Biu, toko-toko bangunan terdekat di kota Anda. Untuk info lebih lanjut, silakan hubungi 081 236 493 265. Jam mantap. Inggih, mawali malih ring Bangkrut, Barak Rayat Buyut. Titiang lanturang ortinyané. Inggih, sané mangkin sampun wénten semeton titiang Putu Abi Switi lan Ilo Pipit sané sampun sayaga ring genah kejadian. Jagi pacang nguningayang kawéntenan ring irika. Inggih, antuk galah durusang. Om Swastiastu. Tiang Abi Switi. Lan tiang Lo Pipit. Sampun wénten ring genah kejadian. Sareng Bapak sira? Gung, Gung Gané. Lo Moket. Punapi kronologi icalné banténg punika, Gung? Cuman kan tiang jagi ngumang sampi ngamah. Pas tiang ka kandang, sampi tiang lén, jaga damu depan kelihatan. Napi manten sampun Bapak Gung Gané lan Lo Moket kamargiang urusan? Tiang adat lan sareng Babinsa Désa Adat Pakraman Girah. Napi manten sané sampun kamargiang antuk Babinsa lan Kelian Adat? Babinsa lan Kelian Adat punika sampun nyobiahang antuk informasinyané majeng ring Pakraman Désa Girah lan sampun kalaksanayang kaleresan sampun tiang. Suksma Ibu Moket lan Bapak Gareng antuk informasi. Inggih asapunika titiang prasida nyobiahang kawéntenan puniki. Mangkin waliang titiang galahé malih. Inggih suksma antuk laporannyané. Pamiarsa, Orti iwau pinaka pamuput Bangklod Orti rahina mangkin. Titiang sareng pangémbé Bangklod Orti Bali ngaturang suksma antuk uratian Ida Dané saha nglungsur mapamit. Om Santi, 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 Om.